Ging-Sou naaiv oc, wuov liuz, tov laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo a'hneiv zipv taux mbuo muoz-doic jiex dauh liuz njang hnoi ndau wuov nyei, lengc jeiv nyei zipv taux ndau wuov nyei, yiem go daaih nyei kaeqv hnangv gorngv taux ndau wuov nyei yiem Việt Nam nyei fin-saeng daaih, ndau wuov tov nyei yangh zanc biauv fin-saeng souv jiez sin dangh bun ninh mbuo jiu-baang doic buatc. A'zangh yaac aengx muangx haiz meih ndau wuov nyei gorngv fin-saeng nyei waac. Cuotv liuz yiem Việt Nam fin-saeng liuz yaac aengx mbuo maaih yiem Taiv-Guoqv daaih nyei fin-saeng oc, ndau wuov nyei Yauh Fongc fin-saeng mbuo i hmuangv, tov Yauh Fongc fin-saeng mbuo i hmuangv souv jiez sin yaac ndau wuov nyei bun taux mbuo jiu-baang. Ninh mbuo za'gengh daaih duqv jauv go, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh hnamv, mv gunv gorngv daaih ndongc haaix go ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei daaih fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo longc nzengc hnyouv daaih fu-sux Tin-Hungh, dorh ninh mbuo cong-mengh, dorh ninh mbuo hnamv daaih juangc jienv taan bun mbuo muangx nyungc. Cuotv liuz naaiv deix i weic fin-saeng yiem go nyei daaih liuz, mbuo yaac aengx maaih yiem go daaih nyei mbuo nyei kuv muoz-doic ndau wuov nyei, yiem jiex Portland fai Siang-Maengc jiu-baang nyei jiu-baang fin-saeng, naaiv Zeuz Fuqv Mengh Fouv Youz, tov Ceix Youz caux jienv meih nyei jiu-baang doic yietc zungv souv jiez sin, yie mbuo a'hneiv duqv buatc meih mbuo. Laengz zingh mbuo mbaix zaangv zipv mbuo yietc zungv. Cuotv liuz naaiv yie mbuo hiuv duqv gorngv nyei, gorngv daaih mv baac zuqc bouc aengx maaih mbuo jiu-baang doic fai yiem ga'naaiv jiu-baang daaih mienh muoz, dongh jangx yie mv gorngv mbuox deix wuov, se gorngv hnangv maaih nor tov mbuo muoz-doic yietc zungv, dongh mbuo yiem go daaih nyei ga'naaiv jiu-baang mienh muoz tov mbuo souv jiez sin oc, mbuo a'hneiv zipv oc. Yiem ga'naaiv jiu-baang, mv gunv gorngv yiem haaix norm jiu-baang tov souv jiez sin mbuo a'hneiv nyei zipv mbuo muoz-doic. Cuotv liuz mv dauh se Waanc Fei fin-saeng nyei m'sieqv dorn. Mbuo yaac duqv buatc jiex, ninh yaac daaih jiex nyei mv baac mv nzunc se benx mbuo hnangv gorngv naaiv lauh duqv buatc nzunc zingh longx nyei maaih Tin-Hungh yietc jienv jauv fin-saeng nyaam, fin-saeng ndiev mbuo daaih oc. Aengx maaih haaix dauh nyei fai yiem ga'naaiv jiu-baang daaih mienh muoz, yie mbuo a'hneiv zipv oc. Maaih aqv. Souv maaih souv dangh aqv. O, laengz zingh. Sienx Tin-Hungh fai maiv gaengh sienx? Sienx liuz oc, laengz zingh Tin-Hungh. Ok, mv nzunc aqv, yie tov naaic taux dongh wuov mbuo muoz-doic maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei deix, ih hnoi maaih daaih taux yie mbuo nyei naaiv juangc jienv hoqc mbuo Ziouv Yesu paan-nangh zipv nor, tov souv jiez sin mbuo a'hneiv nyei zipv. Maaih haaix dauh muoz-doic gaengh sienx Tin-Hungh nyei fai? O, nyei maaih mbuo a'hneiv buatc nyei, souv dangh, souv dangh, souv dangh oc. Mv gaengh sienx Tin-Hungh fai? Mv gaengh oc. O, laengz zingh Tin-Hungh. Ok. Ok, cuotv liuz naaiv ndau wuov nyei, aengx maaih fai? O, daaih yie haaix daaih? Yie naaiv Sacramento oc, yie mbaix zaangv zipv oc, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh fai gaengh sienx nyei? Mv gaengh sienx. O, ih hnoi maaih muoz-doic mv gaengh sienx Tin-Hungh daaih mangc gaax Tin-Hungh doz gengh longx haic aqv, dorh jiex Tin-Hungh. Mbuo aengx mbaix nzunc ba'zaqv. Aengx maaih fai ga'norm jiu-baang mienh muoz-doic yiem ga'norm laangz daaih nyei mv maaih? Maaih tov souv jiez sin oc, yie mbuo gengh buangv hnyouv nyei duqv buatc taux mbuo muoz-doic nyei. Maaih oc. Ok, hnangv nor wuov laengz zingh Tin-Hungh oc, wuov hnangv gorngv nor mbuo ih hnoi zoux leiz-baaix se leiz diqv dien, tiuv diqv dien mbuo nyei yietc nyeic dongh yietc gau mbuo zoux jiex daaih wuov. Nor ih zanc norm ziouc mbuox yie tov mbuo nyei kuv muoz-doic ndau wuov nyei Zeuz Fuqv Mengh fin-saeng faaux daaih gorngv waac buangh doic, buangh taux mbuo muoz-doic yietc zungv, ndau wuov nyei, zuov Fuqv Mengh Youz fin-saeng meih gorngv baac liuz nzunc hnoi, aengx ndau wuov nyei Yauh Fongc fin-saeng zuov faaux daaih gorngv borqv jienv mingh liuz nzunc hnoi ndau wuov nyei cingx daaih taux ndau wuov nyei siou fongc horc nyei. Mbuo a'hneiv mbaix zaangv zipv oc, naaiv Zeuz Youz. Baengh orn mbuo nyei Ziouv Yesu pa'nangh zipv. Gengh a'hneiv haic aengx duqv daaih buangh nzunc mbuo yietc zungv gorx-muoc, mienh muoz-doic yietc zungv yiem naaiv. Duqv buatc mbuo jiu-baang gengh hnangv meih weiv gorngv nor, Tin-Hungh zeix daaih dauh dauh nzueic, dauh dauh gengh ndau wuov maaih fangx, dauh dauh za'gengh ndau njang-laangc haic, hnyouv haic. Ndau wuov yie tov laengz zingh Meix Jiem Weiv, Yangh Jiem Seng fin-saeng gorngv dorng, maaih i dauh Yangh Jiem Seng nor, gorngv Yangh Jiem Seng zoux fin-saeng. Aengx caux jienv naaiv ndau wuov Leiz Yauh En Guangv fin-saeng, fai heuc zoux ninh zoux youz yie zoux gueiv nyei. Yaac aengx tongx nimc taux mbuo gunv sic guanh maaih Leiz Dun Gaeuc zoux bieiv, aengx maaih ndau wuov naaiv nyei gorngv zien wuov camv dauh nyei, gorngv daaih yaac mv nzoih nor, daaih zungv gunv sic nyei. Dauh dauh zungv tov tongx nimc mbuo camv. Mbuo gengh zoux duqv longx haic, buatc Yesu pa'nangh hingh jiex, ndau wuov Saadaan hingh jiex, hiuang orqv waac siec hingh jiex baamh gen, mbuo caux jienv hingh. Yiem naaiv Meiv Guoqv buatc mbuo nyei jiu-baang gengh njang-laangc jiex da'yietv norm mienh camv jiex. Mbuo gorngv maaih taux mienh cin daaih dongh mbuo norm jiu-baang hnangv. Ndau wuov mbuo yietc zungv yiem naaiv Meiv Guoqv nyei jiu-baang yaac oix zuqc zuotc mbuo nyungc, oix zuqc hoqc hnangv mbuo nor dongh hnyouv, dongh fiem, dongh eix. Yiem lungh ndiev mv baac ziex norm dorngx yaac oix zuqc zuotc mbuo nyungc. Tov mbuox mbuo gorngv za'gengh laengz zingh haic mbuo zoux nyei kuv nyungc zeiv longx haic. Weic laaix mbuo zoux nyei kuv gong, mbuo maaih i dauh dongh fin-saeng, ninh nyei fin-saeng dorh jienv yie aengx borng diqv dien liuz, se mbuo cingv duqv i dauh gueix kaeqv daaih benx ndau wuov, maaih dauh nor da'yietv nzunc, gorngv heuc Yangh Zanc Biaux dauh, benx mbuo nyei da'yietv dauh m'jangc dorn yiem Yietc Naam daaih, yaac aengx benx da'yietv dauh mbuo nyei ndau wuov Yesu mienh nyei fin-saeng yiem jiex Yietc Naam daaih. Ninh se yiem Cao Bằng saengv. Aengx jiex daaih yaac aengx weic laaix Tin-Hungh douz hnamv yangh mbuo njiec, mbuo aengx duqv dauh mbuo nyei fin-saeng youz, ndau wuov Bienh Yauh Fongc, fu'jueiv mbuo heuc Gauv Nquinc, caux jienv ninh sieqv dorn Naaiv Nyuonh yiem ndau wuov จังหวัดน่าน, Taiv-Guoqv daaih caux jienv ih hnoi houc mbuo Yesu pa'nangh zipv. Mbuo za'gengh dengv jienv Yesu norm pa'nangh zipv nyei mbuox cingv ninh mbuo daaih dorng jien dorng fouv nyei cingv. Ninh mbuo daaih za'gengh buatc mbuo maaih hnyouv hnamv taux ninh mbuo, cingv taux ninh mbuo, cih jienv ninh ziangh hoc, cih jienv ninh mbuo auv-jueiv, cih jienv ninh mbuo nyei laangz zong nyungc horngc, lorz mienh div jienv ninh mbuo jiu-baang daaih naaiv caux mbuo nziaauc, caux jienv mbuo houc Ziouv Yesu nyei pa'nangh zipv. Se ndau wuov gengh a'hneiv haic, nqa'haav hingv yaac aengx zornc mangc Tin-Hungh nyei fuqv-longc yangh mbuo njiec, bun taux mbuo aengx zoux jienv kuv sic nyei ziex nyungc. Yie tov mbuo yietc zungv fin-saeng, ndau gunv sic mienh, jiu-baang doic, yietc zungv dongh hnangv nor horpc fim dongh eix nyei ceng jienv Tin-Hungh mingh. Yaac korv-lienh taux yie mbuo wuov yiem naaiv juangc Meiv Guoqv nyei faix nyei jiu-baang, yaac aengx korv-lienh taux yiem nyiec guoqv nyei ziex norm jiu-baang fih hnangv. Se waac camv nyei gorngv zien tov Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu dorh jienv Tin-Hungh hnamv mbuo jiex ndaangc wuov norm en-zingh daaih bun mbuo wuov, dorh ninh nyei hnamv korv-lienh caux njoux en bun mbuo. Ninh heuc mbuo laanh hnamv laanh, laanh tongx nimc laanh, tov bun deix waac Ziouv Yesu za'gengh bun nzengc, bun mbuo gengh duqv dunh yunh taux daauh. Tov laengz zingh lungh nzoih baengh orn. Hnyouv, aengx hnyouv ziepc nyei, buatc mbuo camv gau, zueiz jienv naaiv yaac zorng duqv nzueic gau. Hnangv gorngv nor daaih guoqv mv baac duqv lorz mv haih buatc mv norm ziangh hoc. Hnangv naaiv, longc mv norm ziangh hoc tov zorqv yie, mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Da'yietv se laengz zingh haic naaiv nyei jiu-baang nyei bieiv, naaiv goux naaiv norm jiu-baang nyei mienh gox se maaih naaiv Yangh Jiem Seng fin-saeng caux Leiz Yauh En Guangv fin-saeng caux Leiz Kamv Gaeuv Liuz cuotv liuz mv deix oc, yaac gorngv taux oc, gorngv zaaic nyei sai-gouv zuiz oc, aengx jiex daaih yaac tov lengc jeiv nyei laengz zingh taux naaiv Zeuz oc, Fu Mengh Fouv fin-saeng oc, dongh wuov bun qangx yie mbuo, bun ziangh hoc yie mbuo duqv daaih souv naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Benx da'yietv nzunc, benx da'yietv nzunc. Nyei mbuox se heuc wuov Yauh Fongc, Bienh Yauh Fongc, Bienh Mienh, yiem wuov mv Naamh deic, yiem mv Naamh deic. Naaiv Janx naaiv fai mingh ganh norm dorngx naaiv Janx ninh mbuo mv hietv wuov norm maiv eix naaiv za'naaic benx Naamh mingh oc, yiem duqv lauh haic. Mingh haaix ndau yaac mingh duqv lauh haic oc. Naaiv nor se ih hnoi oc, benx ziangh hoc longx haic duqv daaih taux naaiv juangc jienv mbuo houc wuov norm Ziouv Yesu panh nangh zipv. Naaiv oc, hnangv gorngv nor yie mauv jienv oc, yie mbuo i hmuangv mauv jienv gorngv taux 2018, 2018 yie oix daaih naaiv Meiv Guoqv nziaauc. Yie hnamv jienv hnangv naaic liuz mv baac taux 2018 yie haiz hnyouv zietc zietc deix nyei. Mv baac laengz zingh haic Tin-Hungh oc, yiem gau buatc naaiv Fu Mengh Fouv fin-saeng nyei fienx bieqc nyei โทรศัพท์ daaih. Yie mangc liuz yaac hnamv, mangc liuz yaac hnamv, hnamv lauh nyei mv baac yie gamh nziex mv dau ninh. Taux nqa'haav yie mbuo i hmuangv dingc hnyouv, yie mbuo sieqv dorn gorngv taux ziangh hoc aqv, taux ziangh hoc aqv, mbuo zuqc cuotv aqv. Yie dingc hnangv naaic liuz, yie cingx daaih fungx nyei fangx, fungx nyei mbuox daaih bun naaiv Mengh Fouv fin-saeng liuz ninh zuqc fungx mingh bun yie oc. Liuz yie yaac hnamv jienv, hnamv zaaic gorngv yie haih duqv taux naaiv oc, weic zuqc nduov naaiv deic-bung nyei jien-fouv yaac tiuv mi'aqv oc. Liuz nor yie buatc taux ninh aengx gorngv taux naaiv deic-bung nyei leiz gorngv ninh mv oix bun ga'nyiec nyei mienh bieqc oc, oix zorqv gu'nyuoz nyei zoux cing mingh oc, cingx daaih bun ga'nyiec nyei bieqc nor, za'gengh buatc jienv nyei oc. Liuz nor zoux bun yie nzauh nyei oc, buatc yaac buatc taux yie mbuo laangz mienh maaih camv laanh nyei, ninh mbuo yaac oix mingh zoux mv norm visa nor, mingh liuz nzuonx daaih mv duqv oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, yie ih hnoi duqv daaih naaiv se bieqc taux naaic gu'nyuoz Janx mv naaic yie camv oc, Janx mv naaic yie camv. Ninh naaic gaax yie daaih zoux haaix nyungc oc. Yie gorngv yie daaih caux jienv mienh muoz yiem naaiv Meiv Guoqv jiex norm Yesu panh nangh zipv. Liuz ninh yaac aengx naaic gaax, hnyouv meih mingh mbu'ziex hnoi? Yie gorngv yie mingh yaac hlaax nyieqc hnangv. Ninh naaic gaax, hnyouv meih ndaix haaix hnoi? Yie gorngv 25 wuov hnoi, 3 hlaax 25 wuov. Liuz ninh naaic yie mbuo naaic hnangv, nyei buonc, liuz naaic taux m'sieqv dorn nyei gauh camv. Naaiv yie laengz zingh haic Tin-Hungh, ih hnoi yie duqv daaih se dinh naaiv buangh mbuo mienh muoz yaac caux jienv mbuo a'hneiv haic yiem mv norm Yesu nyei panh nangh zipv gu'nyuoz, benx orn-lorqc hnoi, longx jiex nyei hnoi, hlo jiex nyei hnoi, dongh wuov Yesu panh nangh mv norm hnoi duqv buangh mbuo mienh muoz yiem naaiv. Mv zeiz Ziouv Yesu nyei en fai mv zeiz Ziouv Yesu nyei panh nangh hnoi nor, yie mv haih duqv daaih naaiv, nyei maengc yaac mv duqv daaih souv jienv naaiv oc. Ih norm hnoi caux mienh sieqv dorn yaac mv haih duqv taux naaiv Meiv Guoqv. Naaiv yie daaih taux naaiv yaac buatc taux nduov wuov mbuo Meiv Guoqv mienh muoz yaac a'hneiv gau, zipv yie mbuo longx gau oc. Hnangv gorngv nor yie mbuo liemh mv puix duqv yietc deix nyei mv baac oc, buatc mbuo mienh muoz za'gengh hoqc yie mbuo faaux hlang gau nyei gengh haiz hnangv gorngv nor gengh mv puix yietc deix wuov nyungc oc. Yie mbuo yiem wuov yie mbuo nyei deic-bung nor, yie mbuo heuc fin-saeng nor gauh zoqc deix oc. Mv baac daaih taux naaiv meih mbuo yaac kungx heuc fin-saeng, fin-saeng oc. Naaiv za'gengh weic zuqc meih mbuo taaih Tin-Hungh, meih mbuo hnamv Tin-Hungh haic nyei, daaih liemh yie mbuo taaih faaux. Hnangv naaiv oc, ih hnoi yie yaac laengz zingh haic Tin-Hungh duqv daaih taux naaiv buatc mbuo yiem naaiv juangc jienv mbuo houc mv norm Yesu panh nangh zipv oc, yiem naaiv Meiv Guoqv. Naaiv yie yaac hnangv gorngv nor maaih camv nyei oc, waac camv nyei yaac gorngv daaih mv nzoih oc, gorngv mv nzengc oc, mv baac se tov Tin-Hungh nyei mv norm hnamv oc, bun mbuo mangc bieqc taux wuov norm zouv gu'nyuoz oc, gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu ninh mv yiem wuov zouv aqv. Ziouv Yesu ih hnoi ninh panh nangh cuotv daaih ziangh jienv aqv. Yie yaac sienx gorngv mbuo mouz dauh mienh zueiz jienv naaiv yietc zungv yaac panh nangh daaih daaih, hnangv Yesu nor panh nangh daaih. Mbuo mouz dauh mienh oc, fai maaih deix mienh fai maaih haaix dauh mv sienx wuov oc, ih hnoi bun mbuo goiv hnyouv oc, bun mbuo mangc bieqc wuov norm zouv gu'nyuoz, mv maaih Yesu yiem wuov gu'nyuoz zouv aqv. Yesu cuotv daaih oc, liuz hnangv nor bun mbuo yaac bun mbuo nyei maengc caux jienv hnangv Yesu nor cuotv daaih oc. Hnangv naaiv yaac orn mbuo nyei mienh mueiz hnyouv oc. Mbuo naaiv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv oc, baengh orn nyei oc.